Kampret ngomong lah. Nah, dulu. Weh, kau dah mangecek, baru dah mangecek. Kau yang batanyo. Oh. Lah, lah, lah. Oke. Alah, sasut. Eh, wah. Ah, atas itu takanan. Yalah. Yalah. Pen, ba, pen. Ayo. Baru anu lai. Alang, malah, biaso pakai aksen. Ndak, itu salah.